Atai bíson. Yes. O, atai okkom idun? O, atai. Édílo idungkun atai? Atai, ikabo 3 dinkon. Aidun odokké? Aidung. Aipé médírnémpé agom ludakji, okai ikané, lukíto. Kapíkan? Ma atai, tanu lo konéng aipé médunga. Odokké kapíkan? Bigel bík babu bí. Ommé. O babu. Kapíkan, deri duje? Lomdubo malang. O babu, gídubo. Lekit. O, sir. Garim line tokai. Mélo mirado konéng kídí kangkané dagai. Mélok kanam konéng kídídémé. Mélok kanam konéng kídídok ekjon ikosin kangkanné konéng kamangai. Chosmangén konéng ot kangkan dagai. He bere chosmangén konéng dé mélok kanam sukan dé beteri dé. Pamil ngolu aibo pak. Émdakko mélok konéng kídí dé kangkan. Hei, hei, hei. Ha? Konéng lém kangkítok. Moja na komin be. Wow. Oh, hei. Kai, kai, kai. Tupu tu. Hoi, hoi, olop tu, BF matu. Thet, BF doné. Simsiro konéng topang kolam poisa kara na aipé madak tu. Omé, sé college sé, silo nokké prothom alo to bole. No sékomsin gemin momin sumapé. Sé college so no ai kangkanpé poripai. O be, bík babu mén. Aya. No kanggela agom lamané. Pal bík BF mang, bík babu pa. Sé poisam langgapto. Odokké ngo gíruk sumo kumai silo. No bhara gari lok gílangko. Dei. Aye bau. He, no sin malang lukané. Aye, aye. BF na. Ngo malis BF na. Hoi, hoi, gíduk gíduk malang. Anno kang dé. Kangkano do aku dé. Mama, ngo gíma. No gíkang. Okai mai tu. Gímin kang. Yes. O, tung tung lang dé. Bye bye. Hi. Oh, hi. So admission latung. Sé college admission latung ngo. Oh, amin déka? Pahi Doley, nokké ka? Oh, ngok amin dé mai SM émtung. SM dé okkon? Oh, Sony médo. Aiye, ngo college gabong kapé. Aiye. Aiye. Sa. Oi, kapikan, kapokan? Kangkinsuto, émpigela. Émpigel kapikan? Number dém lala toma. Are bhai. Thet, number dém lala toma. Appíng agom tadam tom pige number dém lala toma. Édé no oko bikan? Oi bro, édém sédém mapakto. Bí so college so gídam da. Yampo so college so toyal dunggelam bím number dém lala pa. Kai. Kai. Oi bhai, oi, édé gídobo malang. Oi bhai. Oh. Silo dan, appíng agomém lungabam dan paye. Kinakbon. Aiye, émpigela. Gíkang, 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 gíkang. Sil lungab dan na. Hai, gípí dupan. Hai. No number dém paye ne? Lato. 9394708810. Nom nang agom ako lupam nama duna. Oko agom lukuto? Édé agom dém lupanam dém ngo posopai nama duna. Okkom posodan? Ma, nom na friendship pé bonai laine émna na. Aiye, dupo to ngo class mopong kapé. Aiye sa, sugam ruk sulang kapé, no gípong ka. Aiye, sa. Aiye, sa. Oi, kapikan, number lalatolang. Number dém lalato, émpigelam. Émpigel okkon ako? Kapikan? Friendship pém bonaiton. Friendship pé bonaiton. Oh bhai sahab, friendship pé bonaiton. Kangkan na appuné saba. Ammé lékol punpak bompéké. Nolu dupé kapgoring gora gom pangkumaye. Sé number dém patak bomalang. Sokki bím supak kablo aije kal dolang no. Arolang. Kai. Kai kémamílo. Silo number binam dém ini popa. Pu, okai ilu matu, agle samai tu. Hei bad de. Émpai sé miss call pi kapong. Émpai ni lachi ko. Kapikan katíton baru? Sékan? Oh, hello. Hello. Kapikan, no ngam miss call bil duje? Mama, no ngo okai lupakam nana. Okol dun? Ajonta kamal ngo silo ayo inga pingi sudun na. Odokké tatto, yampo ngom bojar gíbo polang. Aiye. Nom yampo kalang, kabiyeji. Ager kabo enam pidak te. Aiye sa. Yampo nom kalang. Émpai nom ngo kalik soldung. Sé, okkomé monggol dudak bosan, asin sé bagoli nampé okkomé madu bosan. Sém kalík sudakbon. Édémang kalík sudakbo. Aiye. Kai. Kai. হ'ব দাদা। Kai. Hede, kabungku. Amme kai mala. Amme galo angka. Amme okai méloka. Émpai no asin arat galil dungai. Aropé? Aro. Ngom aropé aipé médang. Aropé méda. Aro tu? Cha, kai. Ajon, no guno toku, ngo sonim lupo supong. Aiye. Oh, gípur boi, tetpolai. Aiye. Nom ngo kapé aipé mangang kason ngo ager siné kinjutoma. Na rom ludulang. Nok agom lunam dé aipé tatpoda. Nok asin dé sé aipé aidupa. Ngo kinjumang. Ngo duko aidé agom ludakson. Siloko no ngo nok kam si gobongka. No ngom agno umna, ngo nom atara umne. Aiye. Ataro, ngo nom mapakumíl kapiyen? Ngo nom pamam kapiye bon. Memberém kanggoai. Memberém pamamílo, émpai simsiro, buari yamné gínam solidu malang. Buari kanggoai. Cha, nomol bosumang. Aiye, sorry, lumabo. No édémpé tatdumílo, ngosin nom tatyé. Ano, ngo jodi nom mépakkumílo, no kabiyen? Émpéi siyum siro konéng yame légang okké sol sidumalang, ngosin asiyéna. Chup. Édémpín agomém lupamang. Aiyé, siro kokong édémpín agomém lukumao. Nosin ngom mégéla oinom layok, ngosin nom mégéla oinom lukumang. Kai, gílangkuboi. Sa, aiyé. Omé, silo nok kakí aodé nom kangkolo gídomdak. Okko babu, kakí ao sido okkomikol gídun? Nom kangkolo gído. Odokké no lomdanna Musi sul duto. Aropé. Babu, babu. Okkomikol gíduson? Omé, okolan? Élé nok kakí aodé gídoboném bidak. Kakí, aidun? Aiyé, aiyé, jongaidé. Aiyé kakí sa. So tetto jongaidé. Aiyé kakí. Omé, omé, kapikan, so gíledo? Kapikan bau? Sidé nok kakí ao. Jongaidé, sé ngok omé. Kakí. Odokké nonyi doyingok luposupoto. Aiyé kakí. Hi. Oh, kumríksudung. Oh, kumríksudung. Nokké amin? Ngok amin Pahi Doley émtung. Oh, Pahi Doley. Nokkéka? Oh, ngokkém Profulla Sangmai. Oh, koné aibum duna. Aiyé, tetpoto. Lomdanna ngokké bimapai. Atai. Oh, atai. Tani sé ngolu mépangai sutokumabo bai. Girlfriend ném patoya pamaya, ngolu mépangai sutokumabo. He atai, édémpé ludoné, nolum ngo mitpanna doné. Édémpé ludoné. Bro, édém sédém mépakto. Yampo ngo girlfriend dé ngom goglígla dungai. Émpigela hoi bombimala ye song ma sine kinsumadung. Atai no woi lukuto. Atai naitik bombikang. Het. Édé aidune. Atai attar jomiara. Hei. Atai no woi lukuto hok bombimala ye. Are, konéngém kangkapé gíyémílo, appun kolang chocolate oko bombiplage. Eddar ayai. Aiyé. Édémín bombipa kama. Eh, atai. Pahi, Pahi, Pahi dupoto, Pahi, Pahi. No kapil mangkinman? Kapil ngok lédel? Ngok sidik aipé manam sém. Ukum érang sin miligao. Ngondíng mida dopo duima ko dubo. No kapil mangkinman? No kapil mangkinman? Ngo nom mélama. Hei! No sékon? No kapidun? Hei! Bí ngokko no kapidun? Kapidun nai, kapil pamínsudun? Aiyé. Sala, muso jat jat piyanang lenkan. Pahi. Omé, omé. No kakí aodok lupo sulumanam pidak je. Simsir amie bottopakko sakori moné malik masulam gído. No ako lupo sulumanam pidak je. No kakí aodé engineer, engineer. Sopé punnam. Hei! No yamné bimílo, no kakí aodok kapak biye. Ngo Sonímé kapé idakku ngo ríksupongkup lagi. Mobile lésin kamar laksupak. Ajon mépé goglung mopop lagi. Kapil kapla du? Babu longkok kanam hodok kapong bipam nidung. Okko? Please. Soni, ngom nokké kol gíbote kui. Ngo nolum kol gíboyéku. Ngo kumala si supak ngo yamné lanam. Ngo gogulu sin ngo tolu sumai. Ngom sé porikka bang malikta. Yamné gíboru kumna kinmílo. Ngo go babu ngom, kumala gamo kumai. Ngom ménpagiyé. Aidak. Sékai kannabo. Édílo sino mamu. Aima mito ngom nama nama. No babu no maina lagang apa. Nom bégabé konda. Aidak sino kokké no anu ayang paikubo. Ngom mitpan sulabo. Soni. Are bro, no kapila dokkíng médíra dudan? Koné dok abu dé bilíngéi mabong, émpigela no kapila dé bilímangko radok lagidan? Are bhai, koné dok abu dé jongayém tokésulla takbo. No jodi koné dém yatpak bipé mílo, koné dok abu dém mana tupta panam biyen. No ngolukom porin koué, ajjok buji bipanamé. Ha bro, no okolém tension dan. Milbong ao akodo, nang Sachonik porida émnang malang. Astro lattung émnang malang. No tension panam kamang, no makin mamílo ngo mabiyéku. Aiyé bro, no soklokko médír mésol dutai línga, dolung olop gípong kangku. Dolung olop gíkupé mílo ba, dolung ajon kírém ríksulangkula, asin dé ba aiyé kuji. Aiyé. Sa tai, no dé ipoto, sa no gípong kangku. Sa, aiyé bro. Aiyé tai, sa. Aiyé dupolang. Sa mílo. Aiyé gípolangku dé atai. Sa. Bye bye. Bye bye. Hello, Ajon. Hello, Ajon. Ajon, longko kanam kodok kapong bipam nidu malang. Ajon, ngo Sonimé mitpanna dula ma malang. No wé lukete. No wé lukete Ajon. Ngo kumi melayen. Ajon, nok babu amiké bimango dapé, lomda Soni kaigap gíbítkang. Édém médung Ajon. Émpigela Soni bí town sé katokumabo émda. Émpigel bík dolu dok amin dém sin ngo kinma. Ajon, no kindang ne? Ajon, ngo sin kinma, ngo Ajon ako kindung ésé bím phone gela ngo kobor dém nom bibiyéku. Ajon, babu bí ngom phone ém sin bitokuma. Ngo jene tene dopsol langgégulapak nom phone dung. Ajon, no lomdanna khobor dém bilangkung. Aiyé. Atai, no town lo koném mépakto. Élé ngoluk dolung élé aloi koném gadnam pida. Pai. Ajon, élé Soni kai bí malang. Soni? Soni, no kapil ngom magel gígakon? Atai, séna nok town lo aipé manam dé na? Atai. Sé pai. Ngok aipé manam dé. Émpigel supak bong nok yamné lanam dém nok obab togésuila. Édém atai ngosin mésudak. Ngok obab ngom supak bo togésuila. Soni kai, no mépésulamang émna luyo. Pahi bí nom aipé mélamin sopé mala gídun. Bím no moté pakpé gípak bokang. Émpé lédupé obab bí méin jegupé. Atai. Arorupé aipé ménam papam na palamang. No bím moté rup gípak bokang. No okumolo légang mépénam kamang, okumolom kaya. Aiya atai, ekumolo no obab kapola. Ngo pahi mé. No bím gíbokang. Sa atai. Sa. Aiya. Aiya, Ajon sa. Aiya gílab. Bye bye atai.